Testowaliśmy już Super Calibra, Pro Calibra i został nam tylko i wyłącznie X Caliber. Ostatni z serii kalibrów, nie licząc dziecięcego Pre Calibra. X Caliber to aluminiowy sztywniak z ambicjami na szybką jazdę w terenie. Zaraz wyprowadzimy szybkie równanie i zobaczymy, co kryje się pod X-em w nazwie prezentowanego modelu. Harda horda, witajcie, wjeżdżamy z kolejnym naszym testem. X Calibra wybraliśmy nie przez przypadek. Ostatnio mieliśmy okazję testować najwyższy model aluminiowego sztywniaka od Speca, czyli Shisela. I mając wciąż żywo w pamięci wrażenia z jazdy na tamtym modelu, postanowiliśmy skonfrontować go z najwyższym modelem aluminiowym Treka, czyli X Calibrem w wersji 9. Przekładając Excelowe tabelki na prozę, nie trudno zauważyć, że prezentowany X Caliber skonfigurowany jest zupełnie inaczej względem Speca. Przede wszystkim rama. Rama wygląda dość pancernie i w istocie taka jest. Producenci podają masę w okolicach 2,2 kg, więc naprawdę sporo. Porównując to z moim 20-letnim Giantem, który waży 1,5 kg, mówię tutaj oczywiście o ramie, oczekiwałbym od Treka znacznie więcej, to znaczy dokładnie mniej. Geometria również odbiega od nowoczesnej, jaką mieliśmy na przykład w prezentowanym Pro Calibrze. Tutaj bardziej klasyczne podejście, czyli 72 stopnie jeśli chodzi o kąt podsiadówki i 69,5 w główce ramy. Nie oznacza to oczywiście, że rower jest zły, jest on na pewno bardziej uniwersalny i powinien sprawdzić się przy każdej charakterystyce jazdy. Producenci promują go jako podstawowy i zwinny rower do jazdy w terenie i przypuszczam, że taka geometria powinna mu w tym pomóc. Pomimo niewygodnej masy nie można powiedzieć, żeby rama była przestarzała. Podobnie jak w Specu mamy tutaj wewnętrzne prowadzenie linek. Dodatkowo rama jest dropper ready, podobnie również jak w Specu. I dodatkowo mamy również w tylnym kole boosta, tylko jest to ten boost trekowy, więc jest tutaj o 7 mm, niecałe 7 mm wężej niż w klasycznym boostie. Rower posiada też sporo różnych gwintów, dzięki czemu jesteśmy w stanie przerobić właśnie tego ścieżkowca na rower długodystansowy, zakładając różne bagażniki, lampki i co gorsza nawet nóżkę. Ale to oczywiście nie jest moja bajka, więc nikomu nie będę tego polecał. X Caliber na pewno przyciąga również uwagę nietuzinkowym malowaniem. My wybraliśmy chyba ten najbardziej efektowny wzór. Choć moją uwagę również przykuł ten z wersji 7, taki granatowy. Prezentowany model to model 9, czyli najwyższy w rozmiarze L. W porównaniu do Shisela X Caliber jest dużo tańszy. Ten prezentowany to jest koszt 6300 zł, a przykładowo biorąc pod uwagę napęd, który jest w nim zastosowany, jest o półkę wyższy w porównaniu ze Specem. 75% wszystkich modeli X Calibra posiada napęd 1X, co mniej więcej definiuje, do jakiej grupy odbiorców ma trafić dany egzemplarz. Jest to model na pewno przeznaczony do szybkiej jazdy po singlach i zaraz o tym się przekonamy i zobaczymy również, czy lekka nadwaga w tym nie przeszkadza. Jesteśmy na szczycie tego 2-metrowego podjazdu. Z każdym kilometrem Trek X Caliber podobał nam się coraz bardziej i trzeba przyznać, że malowanie jest naprawdę pierwszorzędne
i w ogóle wszystko, co tutaj jest związane z tym modelem, wygląda wzorowo. Co do odczuć z jazdy, to na pewno spodziewałbym się więcej, a nasz apetyt z pewnością podsyciła świetna konfiguracja Excalibra. Trzeba jednak przyznać, że nie miał łatwo i ścieżki, które wybraliśmy na jazdę, nie należą do najwygodniejszych, nawet jak jadę na swoim lekkim hardtailu. Jest to rower bardziej uniwersalny, zapewne dla osób, które nie mają wyrobionych nawyków z jazdy na wyścigowych modelach. Będzie on również bardziej wygodny. Ja nie ukrywam, że na pewno bliższy memu sercu był spec i tutaj na pewno z nim dogadałbym się dużo szybciej. Co ciekawe, amortyzator, bo chyba tutaj najwięcej kontrowersji było związane z nim. Można powiedzieć same but different. Niby to samo, co było w specu, ale z nim jakoś nie byłem w stanie się do końca dogadać. Duża w tym zasługa na pewno tego, że nie ma w ogóle podziałki, nie widać po prostu jakie jest ugięcie wstępne tego widelca. Tak na oko kilkaset razy próbowaliśmy po prostu to dostosować, żeby to fajnie jechało w terenie. Nie jedzie do końca tak fajnie, jakbym chciał. Amortyzator skacze dosyć wyraźnie, pomimo różnych zmian tłumienia, a powietrze wydaje się, że jest na odpowiednim poziomie. Na pewno duża zaleta tego modelu no to bardzo dobre wszystkie komponenty, czyli świetny napęd, świetne hamulce, które naprawdę zatrzymają nas wszędzie. Na pewno bardzo ładne koła Bontragera z oponami dosyć świeżymi. Na tych jeszcze nie jeździłem na tym modelu i na pewno jestem ciekaw, jak one by się sprawiły przede wszystkim w śliskim terenie, ponieważ z poprzedniego modelu, czyli XR2, nie byłem właśnie do końca zadowolony pod tym względem. Te mają zupełnie inny bieżnik, bardziej jakiś taki agresywny, dużo jest drobnych klocków na nim i boki wydaje się, że mogłyby trzymać całkiem nieźle właśnie w śliskim terenie. Z aspektów wizualnych na pewno Trekowi wystawiamy w tym malowaniu i z tą konfiguracją najwyższą ocenę, ponieważ przypuszczam, że w tym przedziale cenowym ciężko znaleźć coś lepiej dopasażonego i lepiej wyglądającego niż obecny model. Masa jest odczuwalna na podjazdach, ale jeśli konfrontujemy Excalibra z Chiselem, to dla równowagi cenowej musielibyśmy wybrać najtańszy model speca, a tam zastosowane komponenty myślę, że dociążyłyby rower do podobnego poziomu, jak prezentuje Trek. 13 kg bez pedałów nie zagwarantuje nam w żadnym rowerze zrywnego i szybkiego hardtaila. Ale przypuszczam, że właśnie ten rower jest nastawiony bardziej właśnie do tego, żeby się na nim trochę pobawić. Prawdopodobnie przy lepszym ustawieniu amortyzatora można całkiem nieźle nim pojeździć w dół, po płaskim. Oczywiście nie ma problemu z tym, żeby podjechać jakieś podjazdy, ale na pewno nie zrobimy tego tak dynamicznie jak na rowerze, który po prostu ja znam i którego ja bym się po prostu spodziewał. Prezentowany model to najwyższy model, tak jak mówiliśmy na początku. W Dobosz Sport w Krakowie możecie oczywiście oglądać pozostałe modele, niższe, gorzej doposażone, tańsze. Co najważniejsze, tak jak mówiłem, wersja 7 wygląda bardzo ładnie i również jest całkiem ciekawa, więc oczywiście zapraszamy Was do salonów, żeby tam sobie pooglądać i posprawdzać dany model. Co ważne, również podczas testu udało nam się w końcu trafić na L-kę, czyli rozmiar dla mnie i zdecydowanie przy moim wzroście 180 wzrostu polecam właśnie taki rozmiar. Zresztą tak producent również sugeruje w przypadku mojego wzrostu. Reasumując, Excalibur na pewno sprinterem pod górę nigdy nie będzie, pomimo dobrej konfiguracji. Jednak trzeba przyznać, że na pewno zapewni dużo radości z jazdy dla przyszłego nabywcy. No i na pewno również cieszy oko swoim wyglądem. Dzięki za oglądnięcie naszego kolejnego filmu. Oczywiście zachęcamy do subskrypcji jak zwykle, ponieważ będziemy wrzucać nowe tematy z nowym rokiem. Raz jeszcze oczywiście zachęcam do subskrypcji oraz odwiedzania naszych social mediów, gdzie znajdziecie wszystkie informacje o tym, co obecnie robimy i gdzie jeździmy. Jedziemy dalej i do zobaczenia w kolejnym teście.